Hoi, tamo interview da rina phai? Ehe, kaijaknani bwrwi naina phaio. Biko bwrwino naina phai, ano phunukha de. Are, ang jesa bwrwino phano naina phaito, nono tamo phunuk tongno ba, siring siring khe achukno achuk tongdi, bisi kok ta sadi nwng. Hai, tamo aswk pha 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 wng tongkha se. Tamoni pha pha wngya tongnaisa, interview o nai tongma nwng nugwi se tongo, tai tamo swngwi tongba interview da rina phai hinwi. Tamo nwng siya bukka da? Tamo borok bo siya kobor site ahai. Next, token number 102, phaidi. Hai, ani number kwlai khe. Tamo borok bo kobor site ahai, nini number kwlai khe thangdi twi interview ridi, tamo nwng o jaga achuk tongbo? Thangna nai tongo. Tamo borok omo site ahai, bini mokol bwrwi rok se naina bo, bondi petha ta wngjak. Omo le siya, siya no wngna. Token number bwswk nini, 102 da? Achuk di, tamo thong thong bwchai tongkha sa o jaga. Mung tamo sade nini? Sir, sir, ani mung de. Nwng bade tai sobo tong o jaga? Sir, sir, kebo kwrwi, nwng ba ang simi no, sir. Hinkhe ang soboni mung swngma kwlai khna, nwng ba ang simi se hinkhe ang sayung saichuk da sak sakno mung swng. Ehe, sir, sir, ani mung swngo. Sadi hinkhe dati nini mung. Sir, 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 ani mung Hola Debbarma. O, Hola Hola Debbarma nini mung. He, sir, sir, Hola Hola Debbarma, sir. Omono ang sai tong bwla, Hola Hola Debbarma ya diba nini mung? He, he, sir, Hola kaisa Debbarma ma se, sir. Tamo waisa sao Hola Hola Debbarma, tei waisa sao Hola kaisa Debbarma, tamo nini mung thik khe sade. Hola Hola da na Hola kaisa? Sir, sir, Hola Hola buya, tai Hola kaisa buya. Sudu Hola Debbarma simi, sir. O, saimankha, saimankha, Hola Debbarma nini mung na? Sir. O, do hinkhe sade Hola Hola, sorry, sorry, Hola Debbarma, Tripura ni Chief Minister sabo? Sir, sir, Chief Minister Tripura ni khe Manik Sarkar, sir. Tamo, Manik Sarkar? Aswk bosor biyang kwmai tongwi sa nwng? 5-6 bosor pore tini da thumani bwchai phai. Tripura ni Chief Minister sudu sobo saimanya, Manik Sarkar hinwi sai tongo oro. Sir, sir, Manik Sarkar no ta ang GK boyo se pori pori phaio sa, sir. Kobor da nwng, tabuk present ni Chief Minister sobo ba, Biplab Deb si bwlasa, om ba past ni Chief Minister se Manik Sarkar ba. Sir, sir, Chief Minister rok present tense, past tense hinwi tongo, sir, English grammar ni hai. O borok ba pura siya si bwle. Tamoni kwrwi tongna se present past hinwi tongnai ta Chief Minister rok ba agini agi thang paikha tabukni tabuk bortomano Chief Minister Biplab Deb. Amro sudu nwng saimanya diba? Hinkhe sir, sir, future ni khai Chief Minister sabo wngnai sa, sir? Nwpha ta future ni Chief Minister hinkhe tamo nwng kobor da, eng maisingni tini da sokpai nwng. Future ni CM rok sobo hinwi ano swng tong, ang bai khe saimanai future o Chief Minister rok sobo wngnai. Sir, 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 nwng past ni Chief Minister ko saimano, present ni Chief Minister ko saimano hwnkhe sir, future ni Chief Minister ko saimana nangta nwng, sir. E kobor, nwng simi se saimanya, bui jotono present Chief Minister sabo saimano. E one class o pornai chwrai phano saimano, saimankha? Uf, uf, sir, sir, ang ba Chief Minister Manik Sarkar no hwnwi pori phai bwlasa sa, sir. Agi babu songno ba Chief Minister Manik Sarkar hwnwi sama khwnao, sir. Ahare, omo agini Chief Minister se kobor siya chwrai, tabukni ya, saimankha? Sir, sir, amtwi rok no kono ongo agi agi hinkhe onyo po tabuk hinkhe tei masa po. Amtwi rok kono oda ang sir. Are, tomoni wngya tongnani, protek 5 bosor ontor ontor change wngo, saimankha nwng? Hwnkhe sir, sir, ani babu khe tangwi o khoroksa khoroksa mangsa 5 bosor por change wngya. Ani babu omono omo masano tongwi tongo. Oi kobor, nini babu tomni change wngnani, kobor kobor kok sai tongo ro. Chief Minister rok, Prime Minister rok hwnkhe change wngo. Protek 5 bosor por por vote wngkha hwnkhe saimankha nwng. Nwpha ba tomoni change wng tongnani? O sir, omono ang sai tongo, ani babu khai 5 bosor por por phan change wngya. Ani chwrai phangjini chima khoroksa mang. Are, nwng khai tamo swk aswk nwphano bodolna muchungjakha ba? Sir, sir, ani babu ano belai buo, mwnai songno hwnkhe maya khaio, ano khe busugo, sir. Omo hwnkhe nwngbo manja, angbo manja. Nini ma simi se nwphano bodolok mannai. Nini mano saidi thandi. Hai phano sir, sir, ang le kubuino sao sir. Ang porima poyo Manik Sarkar no se Chief Minister hwnwi swijak sir. Are, nwng bo year ni GK pori phaibo? Iko sir, 2008 ni GK boi sir. Kobor da nwng kobor. 2008 rokni GK boi pori tong tabuk. Tabuk jotono change wng thangbai kha. Saimankha 2019 ni GK boi pai pori de. Acha, tabuk sade, nwng diborni 11 ta o bazaro thangmani tai 3 ghonta pore nogo sokpaikha ta, hwnkhe nwng koita o nogo sokpainai? Sir, sir, bazarni tamo bai nogo phainai, omo khe nwng sa se saya bwla sa, sir. Gari bai da hainai, bike bai da hainai, hi moja phainai, sir. Are, nwng jesa phano phaito, nwng 3 ghonta pore nogo sokpaikha, bujikha? Kaham khe khwnaina di. 11 ta o nwng bazar thangmani, nwng jesa phano phaito, 3 ghonta pore nwng nogo sokpaikha, bujikha? Hwnkhe nwng koita o nogo sokpaikha, omo sadi. Sir, tangwi 3 ghonta pore nogo phaina nangkha sa, sir. 2 ghonta pore, 1 ghonta pore khe tangwi phaimaya, sir. Omo si ma sanai hwnkhe ang bahai khe utor rinai, sir. Are, bazaro nwng nwpha bai malaiwi, nwpha sengkari rok bwkhnai rok rajagwi kisa lewi thangkha. Hwnkhe 3 ghonta pore no nwng nogo sokya. Tabuk sadi. Sir, sir, 11 ta ni 3 ghonta hwnkhe 11, 12, 13, 14, o sir, 14 ta o nogo thangna nangkha ta sir, mane sir, 14 ta o nogo sogwi nai ta. Kwpal bedop, nongni jat o 14 ta rok kunu somoi toro tong. Hai sa tamo kwrwi kwrwi tongnai se sa, ek dino koi ghonta wng sa, nwng saida man ba sa. Tamoni saimaya tongnai sa, ek dino ba 24 ghonta wng ta. Hwnkhe sir, sir, ek dino se 24 ghonta wngo hwnkhe sir, 14 ghonta khai tamo wngya tongnai sa sir. 24 se swkang swkang manjak na, 14 ja swkang manjak sir. Tamo 12 ta, 12 ta duibar milogwi 24 ghonta wng ta omo ba. Hwnkhe sir, nwng saichung tamo ek dino 24 ghonta hinwi sa, sir. 12 ta, 12 ta duibar hinwi saimaya diba hwnkhe nwng sir. Dut murkho chwrai, tamoni ang 12 ta 12 ta hwnwi duibar sai tongnaisa. Nongni o jaga alu berem bwtwi songkha hwnkhe, nwng alu tai berema twi riwi songo da hinwi sa, na alu berem bwtwi songo da hinwi sa? Sir, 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 ang alu berem bwtwi hinwi saya, direct jol torkari se hinwi sanai sir.